Okeng'u Joel Nyambane. Mheshimiwa ase amarieta ngorokwa Andrew Tom Nyaiyo, igo onde omosigisa. Igo ntagete gosapotia omwana oywo okorokwa Okeng'u Nyambane Joel, ebinto akorire ase Nyaribari iga gose seito iga, buna tomoroche iga, na omwana omuya, naende abatondo baria tokobakera ng'a mbuya mono, ase oko ase okoendorse. Okengo Joel Nyambane, gekogera na omwana osomete, na omwana origereretie are, naende toroche ng'a ase gocha koira egento eke, igo torarore obuya bogochia korwa aria igoro. Amarieta ane nkorokwa Charles, na oyo bwonchiri inde, naende igo onde omosigisa korwa etundubari moino aria. Bono igo twachire aiga buna ekeombe egeke, egekogera yogosapoti oyominto Joel Okeng'o Nyambane, ase eng'encho asokire na abagaka baito korwa ase ekenyoro eke iga, banchire ng'a tomosapoti ase eng'encho yokoboria ekerogo kia Nyaribari Church. Nare kobaboria abaminto nainwe mwanchire gosapoti Okeng'o Nyambane abe omochumba oito? Buna abagaaka baria abanene korwa botondo basapotia ng'a Okeng'o Nyambane abe omochumbe o Nyaribari Chache, na intwe korwa bosigisa twabeire amo ase eng'encho y'ogosapotia abagaaka baria, na intwe ng'a ntotagete Okeng'o Nyambane abe omogambi o Nyaribari Chache ase eng'encho ogotusapoti naende ase eng'encho arang'e, naende twamororire okorire ebinto ebinge nkorusia are abanto Nyagitari, nkorusia are na orikire abanto abange. Oagacheire abanto chinyomba chiria tokorora. Igo ogotwachire ase engencho y'ebinto biria ebiya akorire, ng'a nkomosapoti tore. Inche ase amarieta nkorokwa Lista Mwango Momanyi, mokamura o Bikeri korwa Botondo mwa Bikeri. Inche nyigwete buya ase eng'encho Nyaribari Church egento egetang'ani ntwatang'ana ase eng'encho y'okobwata chikura. Ntwancheranete boigo? Eeh. Naende bono iga gaki abana baminto, abatondo baminto. Baria mwaitaberanete gosapoti omweshimiwa Okeng'o Joel Nyambane, gaki ngosaba tore abaminto, abasigisa, abamobea, Nyaribari chache kwachumura. Gaki tebia abana baino, rangeria baria baminto bare isiko, bachiche, batobwatesie, tosapoti, baria batarabwate ekura baiche babwate ekura, erinde erio tosapoti omweshimiwa Joel Okeng'o Nyambane. Na kobua mono egento gekogera abana baito berure, na baria bonsi batarabwate ekura berure, neke. Etonga buna abanto torusiri riburi, etonga buna abanto togotwerwa, ntotagete toigame, ntotagete tonyore egento tokoria, ntotagete twegerigwe enchera yokoruba enswe, tiga koegwa enswe, kana, gikeria, twanchire? Moroche emechere togendete abang'ina baito bakoegwa, eching'ende nchikari koiyia riko, abang'ina bono ekero bagochia kogutera tochia kobaganya magoroba, tonyore ng'a barosete bagogutera ching'ende echio. Nachi totagete atige ching'ende echio koa abanto baito, abang'ina baito, tonya tobeke omoga omogambi oito Joel Nyambane atokonye egasi eyio. Tari boigo aba abanto baminto? Erieta Mary Moige, naende nigo onde omorai bwa abang'ina Birongo Ward. Nigo tore iga ase eng'encho y'ogosapoti oyominto Okeng'o Honourable Okeng'o Nyambane. Kera omonto more tayari omwana oito aende motwe? Ekeene more tayare? Ee mwarora abagaka baito ba Gusii mbamwendosi, na intwe abang'ina ntomwendoseti? Ee oroche omorai omogima kare atamwendoseti igo? Igo naigo nagwakirisire abang'ina baito ng'a intwe nomanyeka tore yang'o? Ya Honourable Okeng'o Nyambane. Eri nare gotebia abanto baminto ng'a abana baito bwata chikura ase obonge, abagaka baito mbare batanya kobwata chikura emiaka emenge bwata chikura ase obonge, na abang'ina boigo. Na onde obwate morwaire nyomba aria otarabwata kura, teba nabo omweshimiwa oito agotomera nonye na egari emoyie akore ki? Abwate ekura. Erinde tokore ki? Toake chikura, erinde tokore ki? Toserie emechando tobwate. Igo inche nare gosaba ng'a gaki tobwate si, oyo omwana ominto okeng'o nyambane. Moroche abang'ina obakoreire egento egetang'ani tokomobekera amaksi, morore abang'ina mbarosire ase ebibanda bagokora ki? Bakoigama. Abanto baito ba boda boda mbabwate ebibanda bagokora ki? Aya, narusia mpaka oagachire mpaka abanto, mono mono nigo anchete abang'ina, omweshimiwa oito nigo akorete ki? Anchete abang'ina. Eh, mokoiriata gaki mwakere omweshimiwa oito chinkobi? Ee, nare goteba ng'a asare, Nyasae oito amokonye, naende amosesenie amogitere. Kera ebigocha bikore ki? Biraare.